Aphrangsi neli ahin pen radio karju arat do-an aphan sitame suri suri ning kangsam akardom pajir-iklo. Pini kachingki chethan ponji lake Karbi abarim lamkan lapen lamkan along mirdong prakso mate music kipidun lapen ke lun ketok lapen tomo ketok lahaihui aphuthak kachingkiji aphansi chopha ponlo. Lasi pini ilitum along kachopha ateng pen vanglo, alanglitum amen ke lapu henlo, Bindu Terangpi, alangli ke lamkan sitame tok-ikpik abangpi lapen kaprek kaprek asai sitame alangli keklem pon do. Lapen adunthu Ajit Tokbi, alangli abangke lamkan along mirdong prakso mate music kosonsi kipidun ma lahaihui aphuthak kachinipik abangphulo. Lapen adunthu do Mohendro Ingti, alangli ke abarim lun, lam, tomo lahai kasonse mate ketok abangphu. Lasi akehai lapen akehaipin nanglitum kevang an arat aphan sitame neli ahin pen suri suri ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Tangte neli than pachinilo, pini ilitum kachingki chethan ponji alamthe athepi abangke Karbi abarim lamkan aphuthak le pini ke chingki chethan ponlonang. Tangte aphrangsi neli ni Bindu Terangpi aphan arju pon ingtung. Lamkan ke nangli komantu malom pensi ketok lapen ke nangli kopi kamatha pensi lamkan abangke kasonse ning kehang ponlo ni? Nanglitum aphan aphrangsi dak neliphan Diphu Radio Center along nangpha pon nanglitum aphan kardom pajir-iklo lapen anpara sitame kadokave radio karju arat do-an aphan sitame puthot ning kangsam pen alanglitum aphanta kanghon pen puthot labangso kardom pajir-iklo. Lasi nanglitum neliphan nangkarju labangso aphuthak ke aphrang pen sitame neli na vanglo lapen chethanlo je lamkan abangke neli ke aphrang pen ta ning hang-o lapen labangso atengsi neli along along sitame kacharlidun, la lamkan aphuthak kosonsi klem nangji ma lahai kacharlidun ta dolo. Lapen ke vangbom vangbom pen neli nanglitum nangkarju pen neli kachepatedun cheng ke First Assam University Youth Festival alongsi chepatedunlo lapen halaso ahut pen ne ketok alamkan mesenlo pu labangso mathasi aphi aphi ne mathalo je ilitum Karbi alamkan abarim dopik atomo abang neli arjulong-olo, voiphit sitame ketoklo puson ne halaso ahut abangke arjulongledet. Amang ke lasi la non hetjong neli labangso cheleng athepai osomar aphan evan ke ketokvek abangke, atomo abangke Saising Rongpi si alangli si tok-iklo, ilitum kachinghon sar Saising Rongpi si, lapen ke labangso ala atomo neli long pen sar nangpi pen, lasi neli kosonsi lamkan a-dialogue mate alamthe kaningje pen kacheparjanpo ma, lapuson pen neli mathasi puthot tokpon thu-iklo, lapen ke alamthe ajat abang lapen than-iklo, direction mate kethan-iklo, lapen ke lalong kopipi amirdong prakso, ili Karbi abarim alamkan pulotangte kopipi amirdong prakso si kenangsot ma, ladak ke mate keyboard mate guitar kerot kechelonlelo pu neli kamathalo, ilitum Karbi mane keklem kedam a-ot adur pen, lason pen koson pensi pachekeng ma pu lason matha pensi neli ladak kethip ketheng mate music atum aphan sitame neli abang direction pi-iklo. Chorolo nangli than paklar pon apot, puthot adunthu neli akehai Mohendro Ingti alangliphansi arju pon ingtung. Nangliphan karju ponji alamthe ke lapulo, nangli ke abarim lun lam tomo lahai kabirti kabirton abangphu, nangli ketok thekpik abangphu, lasi nangli kosonsi nangli ketok apangcheng ponlo, lapen kethan ke kosonsi nangli aphi kethan pon thulo? Neli men Mohendro Ingti. Neli laso abarim alun alam kecheng pon ke neli bihek angko pen pudam dige. Hau chainong kebi bom ahut ningkan throksi nerkep arta ahut pen ta ene lun tap bom. Pini ene rong asor la chojun chuku along setame ba laso ahut ke pini hachak kekan do pini ta do. Laso ahut langdundun bom. Lapen inglong ari along setame bong-o alun bang riso ejang atum ji rit kenong dam kado seta arjudun long bom an neli ning mathadun pensi lahai lun barim kan barim ni ning hang men neli charlidunlo. Lasi ahokpet neli ketok kechengdun abangke ladak ningkan kresirkep ra throksikep ra throksi aningkan neli dak Den Arong ME school kaporhidun ahut hadak pensi neli lahai alun alam ketok kacharlidun ba along along stage along sitame la function holo pulote neli kelun kacharlidun lapen lahai si neli tok pangcheng ponlo. Lasi non an sitame neli lahai along tin sitame aningkanvang sitame la Riso Nimso Rong Aje along sitame neli lundunbom kandunbom. Lasi lahai hai kechok kechokche hiri angbong ke mena an do sitame la rong angbong sitame non la adam along sitame asar along sitame neliphan chokchedet pu sitame neliphan nanghang ponpon, lasi neli un-an ke neli ta kabor-idundun do. Lasi timo timi pu alam abang neli menang-o kachetengni ason dolo, sitame neli toktedet amatsi chetengni ajailo, sitame la lun alam abang ke porom alun punon, ove alun punon, chali alun punon neli menang-o kabor-i pen neli non ta ason ason ke kabor-i dam dolang. Mepik anlo nangli mesen pen than paklar pon thek apot. Tangte puthot adunthu neli Ajit Tokbi akhei alangliphansi arju ingtung. Nangli ke Mirdong Prakso kethek abangphu. Lasi nangli koloso Mirdong Prakso abangsi kethip kethengdun ma, lapen nangli son ko-ansi kethek ma, lapen nangli labangso Mirdong Prakso pen kopipi asonlo kapachundun-i ke? Kardom, radio karju ajirpo jirpi atum aphan aphrangsi kardom neli ahin pen nangchipiklo. Neli lapusonlo bihek angko penta kelun kekan lapuson ke neli ning hangpik binong. Lapen lun kandunbom, kandunbom aphi pen neli puthot kelun kekan lok abang ke chokche. Lason Mirdong Prakso chengpi pene hai ta thip nangji pu neli ning mathalo, neli ning hang pen ahokpet neli Mirdong Prakso chengpi jasemet pet penang an thipdun longlo. Festival ahut punoi ta nimso kerung punoi, chong kedam punoi, hacha kekan punoi, banjar kekan punoi, penang an neli cherap chetodunlo. Lasi neli ning kehang lapusonlo, je non la lamkan, lamkan along seta background pen pusita ilitum Mirdong Prakso pinangji pu labangso neliphan lamkan along pusitame ani bindu background pen pusitame Mirdong Prakso thipdun nangji pulo, laso angkung ahut lason thipdun nangji pu nangthansi neli sitame ahokpet neli ning hang pen neli tame labangso lamkan along Mirdong Prakso kethipdun aphan bor-ilo. Chorolo nangli sitame than paklar pon apot. Tangte puthot neli nanglitum aphan arjulang. Nanglitum abang kethom sitame penang an arni pen mate aphrang phrang pen sitame sai cherap rappet lapuson ma nanglitum? Oh, cherap rappet. Ahoklo labang ke cherap ik rappetlo, nelitum aphrang pen sitame chechinilo, lapen ke ilitum Den Arong ajun along nelitum klem ik rappetlo. Lasi neli ke okol la ilitum festival along pupelo, lamkan abang ke kaprek kaprek adim sitame chepatedun nangji pulo tangte neli abang ke ilitum Karbi Anglong pen akapreklo pulo tangte abarim, ilitum Karbi abarim atomo mate folk drama lapusonsi neli ning kehang. Kaprek adim damlo pulo tangte ilitum Karbi Anglong ba modern thono ave kimi pine ne neli paklang. Sita ilitum Karbi Anglong pen akaprek pulo pulo tangte pitong labang le neli ning kehang ra ne je hadak abang ke Karbi abarim alamkan si paklangdunji pu laso abangsi nening kamatha thepik. Laso ateng pong ke hadak abang ke ilitum Karbi abarim alamkan paklangdunlo pulo tangte hadak ke guitar rot are ke lake chokchelo pu lahai matha pensi la Ojit aphan pusitame, lapu a-ik Mohendro aphan pusitame neli abang hangpon un ahok pusitame. Anke alanglitum aphan thanpo dak ke ilitum Karbi along ke drum sai taho kopine ne taho ekdom nangthipdun re ke neli ke nening dokdelo. Ilitum ke abarim alamkan apot ilitum Karbi atum abarim a-music dopik mate Mirdong Prakso dopik. Lasi laso ahut abang ke pongsi vutnoi pusitame ik Nobin aphan sitame hangpo. Lapen ke laso ahut ke vo kangreng nangji pusita laso ahut ke Ritnong Chingdi ati ot nang pusitame laso ahut ke kachiru ahut ekdom lapu donoji nason mate kacharhi ahut pusitame mate kopilo bongkrok arnam kipu lahai pusitame jo lahai kepaju pen nening hangpik ilitum Karbi Anglong pen akaprek damlo pulo tangte. Waphi sitame Karbi Anglong lo pulo tangte lake neli abang ke la-an important delo mate la-an ajor pipelo lake Karbi Anglong he jan apot ilitum ke kadokave ta asap asap ke chechini ke dolo. Waphi sitame bang akaprek ke lahai nangchinine lang pupo, kaprek adim damlo pulo tangte lason ilitum abarim alam kan keklem ning hangpo, lasi alanglitum aphan sitame, neli sitame aphrang pen sitame hangver. Lasi puson je festival along pusitame aningkanvang sitame alangliphan ta hanglo, Ojit aphan sita, la kimi kalilo pulo tangte abarim alam kanlo pulote je nangthipdun nang pu abang ke hanghanglo. Choro parpik anlo nangli than paklar pon thek apot. Tangte puthot neli pu akehai Mohendro alangliphan arjuthulang. Nangli ke lun lam tomo sitame kachini abangphu. Lasi Mohejong ni sitame thanlo. Penang ke nanglitum kelun lapen lam sitame kethek kachini do pu, lasi nangli ahin pen masapso radio karju arat aphan parju thekji ma nangli, kopima nangli ning kehang, kelun ma kelunji, mate kapatam ma kapatamji, mate kopima nangli ning kehang ason parju thekji ma? Neli radio karju arat aphan asap o, bong-oi alun si neli lun-ik chompo. Lasi jumi juno sitame mo rat rum diya iknon. Bong-oi mir marang, e mahu aranam si thiptheng nangpangjang. E nangviser alang nangmumang pen nangdang. Kevit nangphu nangphang, kevit nangkangton nangbang. Bong nangrasen le kangjang, bong serup amumang. Dakso pirbi adang nangson amumang, ne rasek longlelang. E nangcharnam le kangsam, bong lang longku alang. Kethevet nanglam klojetseng athan. Bong ne thare po marang, ne dakso pirbi adang. Ne dam parjon parpan kenangson thot mumang, ne rasek longlelang. Bang nangchorung chorang, ralo jui nasang mandona bang aphan. Bong-oi mir marang lile cheren nangcheren vekvak nang. Bong batu bini mang ta thekdam long nangphan. Nangtolu nai phutang la nangharni jiriham si odong ne rikan. La ne mekbur nangprang. Ke tangkeng tirphu tang ta kave kangthai dang lo bong-oi mir marang. O bong-oi mir marang, ne nangje alam li cheren vek nang o bong-oi mir marang. Choro parlo, akhai nangli lunjir sitame parjupon thek apot, lapen nangli lun sitame arjumepik anlo. Tangte puthot neli nangliphan arjupon thulang. Nangli ke lapu-an lun sitame kelun thek abangphu. Lasi nangli konane kelundun lapuson do ma, akhai? Neli kelundun cheng ke hala LST Teron Sangho along alangli nanghangponlo, hala Protap Engleng, Sato Rongpi, Kaku Rongpipi, lapen ha radio artist along hula Santona Ujir pu aso studio along dundun iklo. Volenga Sakhi, Volenga Sakhi bang le, Ol Volenga, kalang. Volenga Sakhi, Voleng 3 pu alongsi lundun iklo. La kecheng do iklo. Lapen aphi Karbi Asakhi pu along Bishnu Bey, lake neli bor-et alun, bong-oi alun, lapen Korpihan Ribong, la lun iklo. Lapen ladak ta neli Samson Ingti nangvansi neli lun iklo, bong keplang. Chorolo nangli puthot than pachinithu apot, tangte neli puthot adunthu Ajit alangliphan arjuthulang. Nangli ke chengsi kethip abangphu, lasi cheng kethip ke kosonlo, lapen cheng sitame ason do ma nangli than paklarpon thate. Chengpi lake, chengpi ta do, lapen Chengso ta do, lapen Chengkumbang lapuson ta do, lapen Chengburuk ta do, lapen Cheng ason dolang kaprek kaprek, Cheng Tarsing tongho pu lapuson do-ik-olang. La-an vet ke kalilang, voiphit sitame ason among do ke do-ik-olang. Sita hapu-an abang ke neli lirpor-et, lapuson abang ke chininedetlo, hala-an abang ke. Lasi kadokave abang neli ahin pen abang la-ansi than thekchotlo. Chorolo, tangte non amat nangli kethever acheng abang ke kopi achenglo lapen komantu ahutsi nangli kethever acheng abang ke kethepdun nangpo? Neli abang ke non amat ke chengpi si thipdunbom lapen Nimso Kirung ba Hacha Kekan lapuson acheng si neli thipdunbom non amat ke. Chorolo nangli than pachini apot. Tangte nangli chengpi abang ke theverlo tema, lasi nangli akaprek Chengburup tangho lapen kaprek kaprek acheng kethip lapuson ta do ma ke? Neli Chengkumbang pen ta thipdundun lapen Chengburuk ta thipdun. Lapen te aphrang Doordarshan along pusitame ne Bindu Baideo along si pusitame neli thipdun long-iklo. Halaso ahut ta la Medon Prakso nang pusi halaso ahut abang ta thipdunlo, chengpi pensi thipdun-iklo. Pen Chengkumbang ta thipbomlo, lapen te Chengburuk sitame thipdun longlo. Ritnong Chingdi pine ahut abang ke Chengburuk si ke-en-iklo. Puthot neli adunthu ne Bindu alangliphan si arjupon ingtung. Tangte ne nangliphan puthot arjuthulang. Nangli ke lamkan ke paklang ponpiklo tema, lasi nangli kopi kamatha, kopi akemang pensi labangso lamkan ke nangli kapaklang ponlo ne? Neli kemang pu abang ta kalilo, kamatha pu abang si neli kechipupo. Neli kamatha ke, mane, ilitum Karbi angbong ke sopinso punon, so-arlo punon, ilitum iphi iphu atum chethan ason ason atomo, lapen arjulong, bang along pen lam ethan ahut sitame arjulong. Karbi atum angbong tomo dopik, lasi lahai atomo, bang tomo nangthanlo pulote ili abang ke arjudunpo mati, arjudunpo, arjan abang ke anta ili abang si matha nangji. Bang lam nangthanlo pulote a picture pule, mane arjan, arje abang ke, ili abang ke, mane doji, lasi laso arje abang abarim atomo nangthan pusitame laso arje rat aphan paklang thekte, lason jibon halaso ahut, lapuson jibon. Jeni ba inglong karlu pusitame, jirsong kedam pusitame, hako ahut ke jirsong loktho kedam pusitame, arjan abang ke mane ining arlo ke matha-etpo, theklong-etpo. Lasi lason rat aphan paklang thekte pu laso kamatha pensi neli abang ke atomo karjulong lote mane bor-i arere jo. Alamthe ketok-i aphan. Voiphit abang ke alamthe ke nangthanthelo mati. Jirsong si lapu hako ke jirdam bom tangho. Pupo ke ili abang ke jirsong ke jir kedam pulote klengsarpo dopo. Klengsarpo atum kosonlo kaningje nangji. Mate rong arat pen kedam ahut kosonlo, lato hadak kosonson si kephopo. Jo lapuson abang kamatha si-ikpik. Lapen ke bang tomo nangthan ahut ahokpet abang ke tomo nangthanlo pute, mane emang ason he arje ke vang arere, lasi laso arje mate laso picture kepaklangji aphansi neli abang ke alam kan tokdunde tiktiklo. Lapu chalo. Choro parlo nangli klardak pen nangli ning kamatha mate nangli akemang pusonlo, lapen nangli ning kamatha alamthe than paklar pon apot. Tangte nangli lamkan abang ke nangli methang ketok ta doma mate nangli bang along pen karjudun long mate bang ketoktang kaporhi ketheklong pen tong nangli lamkan abang ke kasonselo? Ili Karbi alamkan abang ke tomo si karjudun longsi neli abang ke alamthe lapen kacheparjan lahai ke neli methanglo labang ke. Atomo abang ke Rongpharpi Rongbe kitap along porhi longlokpo, ha komane ketokpo, ili porhi longlokpo. Mane ning mathapo ke. Vaisong, Vaisong pusitame atomo ili porhi longpo. Anke mate bang kethan sitame arjulongpo, anke arjan abang ke ililo, jo lapuson pensi neli ke ketok. Ako akimi pulo tangte lake nemenalo, kadokave ta nemenalo. Nemena si mathapo, nemena si mane kopilo ketok ahut si ajat ta emang ason mane ingno si arjan nangchepaklang hampo. Son ajatlo neli abang ke, lapuson si ketoktoklo. Tangte adunthu neli akehai Mohendro alangliphan arju ingtung. Nangli ke non abang ke kesar kekri aporlo. Lapusi non kevangjilang a-ove mate ove kimi atum aphan nangli son thakthak keklem kangtung, kedam kangtung atum aphan nangli kopi than pachinidun ingtunglo ke? Kamatha dam abang ke ove kimi atum nangpacharlidunji aphan neli mena-o kabor-i do. Ladak la non nelitum Den Arong zonal along setame, ma Den Arong angkang setame, non pu arni seta ha ningkan sirkep pen non ningkan phokep ra hini anlo, Karbi Youth Festival neli kedun ningkan sirkep angdeng pen lang, non an hirilo, setame neli hodai ta neli jokdun-ik ke. Pine, hacha kekan long punon, ba pine la, ane rehearsal ahut setame, neliphan nangphatpo, neli kedunlo pulote osomar aphan menang o neli lun barim, lam barim abang ke neli kethandun kabor-i do. Non alanglitum ke kadokave hadak zonal keklem atum iklo, setame neli aningkanvang, setame neli si chipindak den nangdak le he. Tame la chokchok che che pu setame la lun barim pine abang ke neli si thandunpo. Lasi lason athak si ove kimi atum aphan neli lo. Aning hang atum aphan lo pulote neli un-an ke kabor-i abang neli kepathekji aphan neli ning hang. Chorolo nangli than paklar apot tangte puthot arjusolang nangliphan. Lun barim, lam barim, lahaihui kapangchoji aphan ke ilitum kosonsi cherap cheto nangpo ke? Labangso alamthe abang ke kadokave, abidi, che-answer pen kadokave ove kimi, ove barim, la kesar atum aphan ilitum arju dam pensi ilitum cherap cheto pensi laso, lun barim abang ke chan unji. Kalang. La inutvet kekandet ba hiri thekchot abang chokche jibon. Lasi neli ove kimi atum aphan ta pul, hodai ta pulo la thek muchot chot akesar atum aphan adung damsi, cho-arju damsi, ilitum un-an ke akimi la pachingthurji aphan abang ke ilitum hang nangji pu lasi neli matha dam. Chorolo nangli mesen pen than pachini pon thek apot. Tangte adunthu neli akhei Ajit alangliphan arjulang. Nangli Kemir Dongprakso mate music chengpi kithip abangphu. Lasi nangli sitame kopine lun lam ketok kabirti kabirton dun lapuson do ma? Non amat ke neli lun lam lapuson abang ke la-an birti dun thekthe sitame kekan lapuson abang ke aphrang pen nangkan bom vang bom lapen non an abang ke, kekan pu abang lapu la zonal atum along hai kethan dun pine kedo lapen ako thik lason angthak si chengpi la Ritnong Chingdi, Nimso Kerung lahai ta neli, than dun dun lapen ke acheng tame thip dun dun. Chorolo nangli than pachini apot. Puthot adunthu ni Bindu aphan arjulang. Ni nangli ke lamkan sitame ketokpik abangpi lapen ke penang alamkan ke nangli peklanglo. Lapusi nangli methang sitame ahut pen kacheparjan dun lapuson do ma mate nangli pen akaprek atum aphansi nangli, kacheparjan toilo? Lamkan abang ke lake isi group ahormu lake. Inutvet ke cheparjan no, inutvet cheparjan alamkan ta do he. Puvoiphit sitame, nelitum group do. Lasi neli si cheparjan ikpik. Aphrang abang ke neli cheparjanpo, nelong bang sirkep, bang nerkep, lason ke kaprek amonit nangcheparjan dunlo. La-an nangcheparjan dunpo, anke laso angbong pensi ako ingvaipo mati, kethek, kethekthe jo lapuson. Lapuson si chepate bom, chepate bom, chepate bomlo, chepate-o anlo neli ta. Anke ha aphi an ke neli ke chepate tilo non ke Karbi Anglong angbong ke lagile nening hang pati ho konane akhelo si chepatepo pu. La-an pensi anke neli, ladak ningkan pho best actress lo ajat le, director ajat le. Damron pen ke aphi abang ke la festival along best actress ning, ke ningkan pho. Damron pen ke aphi abang ne matha kirla lo je non abang ke neli abang ke, stage along chepate dundelo lagile than dunpo, settings pen ne music, Mirdong Prekso lahai, a-line si dopo tok dunpo pu jale. Anke lapen ke kaprek aphan lok si ako kacheparjan ketoilo lapen. Alanglitum anta ko-an ma neli kethan alam kan an ke kachepindak alam kalilo he labang ke neli. Ahok alam si kaningjelo pini rat angno sitame. Je longledet pu abang ke nemek chetheklongle pin la. Neli hu bihek pen ko-an alam kan ma ketok, ko-an ma, neli kethan. Mane laso alam kan angbong pen angtan puno, All Assam along pusitame mate Karbi Anglong angbong pusitame penang ke jo latum ke chardep thang lam kan longledet pu abang ke chetheklongle pin la. Lam kan along angbong pen kethom phli lapuson anong-e ke mane longveklo jo. Lasi kadokave lahai ke rat nangkanghonlo pusi neli sitame chematha lo. Lapen non abang ke ako matha thulo ne, akethe atum aphan ta than-olo, veki langne aphan sitame neli ketok alam ke-ongsi ladak festival along ekdom ningkan pho ne dola ta best actor longronlo, veki langne ta, ansi laphan ta kepairilo jo. Lapuson thakthak si ke ne bang mathalo, ove kimi atum aphan ta thanpon nangpo pusi, non abang ke ako asap sap asomar atum aphansi he, lason latum aphan ta kangthurponlo. Choro parlo nangli than pachini thek apot. Tangte akehai lapen akehaipi ilitum kachingki abang ke penang an apor damlo tema, lasi apor kechoklo lapusonsi neli theklong apot. Lasi pini ilitum kachingki chethan abang ke lapu-an le repon iklonang, nanglitum kevang arat an aphan sitame ansose mo ephrang mate nanglitum aphrang sitame keklem me dam meji aphan sitame hirjume nanghangpidunlo. Tangte pini ilitum chingki chethan ke lapu-an le rep iklonang. Kardom. Kardom, kurvangthu.